Хириял магӀарулал, КНК-ялъухъ балагьулел, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Жакъа Дагъистаналде бачӀун буго цӀияб гӀасру. Нилъер мугӀрулги, росабиги, гӀадат-гӀамалги лъугьун руго батӀи-батӀиял рахъаздаса рачӀарал гӀадамаз кӀвар кьолеб центрлъун. Сонидаса сониде цӀикӀкӀунеб буго туристазул рикӀкӀен. Туризмалъ халкъалъе кьола гӀарац, цебетӀей, экономикагун финансазул рахъ бечед гьаби, хӀалтӀулел бакӀал цӀикӀкӀи, лъикӀал нухал ва гьел гурелги батӀи-батӀиял мунпагӀатал. Амма гьелдаго цадахъ бачӀуна цоги суал: туризм сабаблъун кин хисулеб бугеб нилъер жамгӀият, общество? ТӀагӀун кколеб гьечӀищ умумуз гӀасрабаз цӀунараб яхӀ-намус, гӀадат-гӀамал, адаб-хӀурмат ва Дагъистаналъул гьайбатаб хаслъи? Гьединлъидал, хириял магӀарулал, халкъ мискинлъидал гуреб, жиндирго рухӀияб хазинагун, миллияб хаслъиялдаса махӀрумлъидал хола, тӀагӀун ккола. Тарихалда жаниб гӀемерал халкъал тӀагӀун ккана цоги халкъаз гьабураб зулму-хӀалалъул хӀасилалда. Амма дагь гьечӀо халкъал жидерго хаслъиги гӀадат-гӀамалги кӀочене теялъул хӀасилалда тӀагӀун риун арал. Дагъистаналъул берцинлъи гьечӀо гӀицӀго мугӀрузда, тӀабигӀаталда. Гьелъул берцинлъи буго халкъалъул иман букӀиналда, руччабазул яхӀ-намус букӀиналда, цӀуниялда, бихьиназул къадру букӀиналда ва чӀахӀияздехун бугеб адаб-хатиралда. Жакъа нилъеда цебе буго, диналъул вацалги яцалги, масъала: яги нилъеца цӀунула нилъерго хаслъи, яхӀ-намус, нилъерго аслу, ялъуни нилъеда кватӀичӀого гьаб гьайбатаб Дагъистаналъул цӀадги мугӀрулги гурого хутӀараб жо батизе гьечӀо. Нилъ туристазда данде гьечӀо. Риччанте гьел рачӀине, биччанте гьездаги Дагъистан бихьизе, Дагъистаналъул берцинлъи бихьизе. Амма гьелдаго цадахъ бихьизабе гьезда нилъерго диналъул берцинлъи, нилъерго гӀадатазул гьайбатлъи ва нилъерго халкъалъул хаслъи. Аллагьас цӀунаги Дагъистан, Дагъистаналъул халкъал, лъикӀаб гурони рагӀугеги, Аллагьас гьабулелде регӀун таги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.